Mejuah-juah man bandu kerina perpulungen Tuhan, i ja pe kam ringan, tek kami kam tetap sehat-sehat, juah-juah Dibata si masu-masu kita kerina. Kekelengen ni Tuhan, jumpa ka kita i bas khotbah online si ilakoken kami, si ibahan kami pelayanen man bandu kerina perpulungen Tuhan i ja pe kam ringan. Jadi, bahan khotbahta i bas wari enda, wari Minggu si badia enda, ibuat i bas 1 Kronika 16 ayat 31 seh 36. 1 Kronika 16 ayat 31 seh 36, bagenda nina Kata Dibata. Meriahlah, o doni ras langit, turiken man bangsa-bangsa maka Tuhan nge Raja. Ergeruhguhlah, o lawit ras kerina mahluk si lit i bas. Meriahlah, o mbalmbal ras kerina si lit i je. Batang-batang kayu i kerangen ersurak meriahlah i adep-adepen Tuhan, sanga Tuhan reh merentah doni enda. Kataken bujur man Tuhan, erkiteken kiniulinNa, keleng ateNa tetap rasa lalap. Kataken man baNa, "Selamatken kami, o Dibata si ngkelini kami, pepulung kami kerina, pulahi kami i bas bangsa-bangsa nari, gelah banci kami ngataken bujur, jenari muji gelarNdu si badia." Pujilah Tuhan, Dibatandu Israel. Pujilah Ia genduari rasa lalap. Kenca bage kerina perpulungen ngatakenca, "Amin," jenari ipujina Tuhan. Seh jenda pengogen Kata Dibata si jadi bahan khotbahta wari enda. Shalom, juah-juah man bandu kerina perpulungen ni Tuhan, sehat-sehat kam kerina ya, tek kami la lit si bangger-bangger, sehat kerina. Kekelengen ni Tuhan, tema khotbahta i bas wari Minggu enda ibuat i bas tema khotbahta sentabi, e mekap ersurak meriahlah i adepen Tuhan. Ersurak meriahlah i adepen Tuhan. Jadi kekelengen ni Tuhan, perpulungen Tuhan si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, perlu sieteh, sope lenga kita kari ngerana kerna kai kin maknana, kai kin aplikasina temanta enda, perlu lebe kita ngukal, siukal lebe manjar-anjar, siertiken lebe teks khotbah enda alu manjar-anjar. Jadi kekelengen ni Tuhan, latar belakang perikop bahan khotbah enda, ertina sanga Daud maba, mengajak, mabai senina-seninana, bage pe mabai sekalak ahli musik si gelarna Asap, guna muji ras mpermuliaken Tuhan. Jadi erkiteken perikop enda e mekap ajaken, semacam ajakan, guna muji ras mpermuliaken Tuhan. Jadi kai maksudna? E maka harus me lit i bas kita kininggiten, harus ada dalam diri kita kemauan. Harus lit i bas dirinta kininggiten bage pe mental guna muji ras mpermuliaken Tuhan. Adi la lit hal si e i bas dirinta, i bas kegeluhenta, tentu kekelengen ni Tuhan mesera siakap ngertikenca, ngerenungkenca, memahami bahan khotbah enda, isi perikop bahan khotbah enda. Adi la lit kininggitenta, mentalta untuk memuji ras mempermuliakan gelar Tuhan. Jadi kekelengen ni Tuhan, sianjar-anjari memahami bahan khotbah enda, lit telu bagin ibahan kami. Bagin si pemena pembahasan khotbah enda, nina ikatakenna, langit ras doni muji Tuhan. Langit dan bumi dan seluruh isinya memuji Tuhan. E maka uga ka kita. Uga ka kita. Langit, doni, lawit, mbalmbal, ras batang-batang kayu i kerangen bagi si nen i bas teks khotbahta ya. I je ikataken kerina muji Tuhan. Erkiteken ia kerina langit, doni, lawit, mbalmbal, batang-batang kayu, kerina muji Tuhan, maka ikataken i jenda ia kerina ermeriah ukur. Ermeriah ukur, ersurak meriah ia kerina. Kekelengen ni Tuhan. Jadi banci siertiken, bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, tidak ada makhluk di dunia ini yang tidak ingin berbahagia. La lit makhluk i bas doni enda, la lit tinepa Dibata i bas doni enda si la atena ermeriah ukur ndalani kegeluhenna. Tapi kekelengen ni Tuhan, sayangna kal harta, jabatan, pangkat ras si debanna i bas doni enda la banci erbanca kita ermeriah ukur. Kepeken la banci erbanca kita ersurak meriah bagi tema khotbahta enda. Jadi kai si banci? Ise si banci erbanca kita ermeriah ukur? Siapa yang bisa membuat kita bersorak-sorai, nina? Yang bisa membuat kita bersorak-sorai, si banci erbanca kita ermeriah ukur, ersurak e me kap alu muji Tuhan, muji Tuhan ngenca banci kita ermeriah ukur. Jadi kekelengen ni Tuhan i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus perpulungen kami. Wari enda seh kal buena manusia si enggo ndekah lanai ermeriah ukur. Mungkin seh wari enda pe ka lit virus corona. Enggo seh kal lanai ermeriah ukur. Engkai maka bage? E maka perlu sirenungken alu mehuli teks khotbah enda. Mungkin ya, enggo ndekah kita lanai muji Tuhan. Mungkin enggo ndekah kita lanai ertoto. Kepeken gelah banci ka kita ermeriah ukur, gelah banci ka kita ersurak-surak, ermalem ate, ngaloken sukacita i bas tengah-tengah kegeluhenta, harus kembali kepada Tuhan, harus mulihken kempak Dibata. Gelah banci ka kita ermeriah ukur. Gelah banci ermeriah ukur ras keluarganta. Gelah banci ermeriah ukur arah sen si cariken kita e. E maka sebagin si peduaken pembahasan khotbah enda. Mungkin rusur nungkun i bas pusuhta, i bas dirinta kita sekalak-sekalak masing-masing rusur nungkun. Engkai maka enggo ndekah muji Tuhan, tutus ku gereja, dahin pelayanan si deban pe la tading, la ketadingen. Tapi la pernah kita ermeriah ukur, la sitik pe jore ukurta, jore kegeluhenta, la sitik pe meriah akapta. E maka perikop bahan khotbah enda mabai kita nungkun ku bas dirinta masing-masing, bertanya kepada diri kita masing-masing. Enggo nge kita muji Tuhan alu benar? Enggo nge kita muji Tuhan alu payo? Perpulungen Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, muji Tuhan alu payo, kai ertina? Memuji Tuhan dengan benar artinya menjadikan Tuhan sebagai Raja dalam kehidupan kita. Ertina muji Tuhan alu benar, e me kap njadiken Dibata e sebagai Raja i bas kegeluhenta. E maka puji-pujinta si payo, penembahenta si payo, si benar man Dibata e me sanga kegeluhenta menghormati Dibata, ngehamati Dibata, memprioritaskan Dibata. Dibata e si utama i bas kegeluhenta. Ertina kegeluhen enda njadiken Dibata si utama. Adi enggo sibahan Dibata jadi prioritas, sibahan Dibata jadi panutenta, jadi usihenta, tentu pasti kita ermeriah ukur. Amin. Pasti kita ermeriah ukur. Sanga kita rende, ertoto, beribadah. Adi ertoto kita rende beribadah, tapi perbahanenta, perbahanen kegeluhenta la ngehamati Dibata, tentu sia-sia me peribadahenta, pertotonta bage pe ende-endenta. E maka bagin si peteluken pembahasen khotbah enda. Adi langit, doni, lawit, mbalbal ras batang-batang kayu i kerangen, ia pe nggit muji Tuhan bagi teks khotbah enda. Dia bukan, labo lit bas ia gambar Dibata, bukan ada dalam dirinya itu ada gambar Allah. Karena dikatakan kita manusia yang sempurna, kita manusia si sempurna ninta rusur. Uga ka ras kita, bagi kita enda si kataken kita lit gambar Dibata i bas kita. Kepeken kekelengen ni Tuhan, sanga kita lupa muji Tuhan si mencipta kita, ketika kita lupa memuji Tuhan yang mencipta kita, maka paksa si e me kita kehilangan anugerah. Paksa si e me kita kebenen kiniulin Dibata, kebenen pasu-pasu Dibata e. Adi lupa kita ngataken bujur, lupa kita muji Tuhan. Ise si la muji Tuhan, nina, lebih kitik me ia asangken langit, doni, lawit, mbalbal, bage pe batang-batang kayu i kerangen, nina. Lebih kecil daripada itu semua. Ketika manusia yang sebenarnya dikatakan dia adalah makhluk yang sempurna, tapi dia tidak memuji Tuhan, dia lebih rendah dari itu semua. E maka nina ikataken i jenda, kataken bujur man Tuhan, kai kin ertina kataken bujur? I bas teks bahan khotbah enda. Ertina, ngataken bujur e mekap mendapatkan kebaikan Tuhan, ndatken kiniulin Dibata i bas kerina dampar kegeluhenta, mendapatkan kebaikan Tuhan dalam susah senang kehidupan kita, dalam suka duka kehidupan kita. E maka i bas setiap peristiwa lit i je kiniulin Dibata. Dalam setiap masa-masa sulit yang kita jalani, ada di situ kebaikan Tuhan. Sayangna, sayangna, manusia la ndarami kiniulin Dibata e. Lebe rusur jungut-jungut mencari pelampiasan i bas kerina peristiwa si terjadi i bas kehidupenna, i bas kegeluhenna. Erkiteken si e manusia zaman gundari enda sangat sulit ngataken bujur. Sangat sulit kal, mesera kal akapna ermeriah ukur. Uga ningen ngataken bujur, adi ermeriah ukur kin pe lang. Ngataken bujur pe nina ertina gelah beluh kita ndalani kegeluhen enda, gelah ngasup kita ndalani kegeluhen enda, perlu sieteh kai ertina ngataken bujur. Ngataken bujur pe ertina e me lit sada pengakunta maka kita tuhu-tuhu ernalem man Dibata. Janah sieteh maka jawapen ras serpang pulah e me Dibata ngenca. Ada sebuah pengakuan ketika kita bersyukur, kita benar-benar berserah kepada Yesus dan kita tahu bahwa jawaban dan solusi itu hanya ada pada Allah saja. Erkiteken si e, ngataken bujur pe ngajarken kita. Ngataken bersyukur juga mengajarkan kita untuk mencari solusi. Ndarami serpang pulah erkiteken perbebenta. Ndarami solusi bas kerina perbebenta alu cara Dibata, labo cara-cara doni enda. Dengan cara-cara Tuhan. Nah, kekelengen Tuhan mungkin jadi penungkunen man banta kerina, sedekah enda cara-cara kai nge si pake? Cara Tuhan nge ntah cara hantu, ntah cara iblis. Adi alu caranta, enggo pasti si e si erbanca mesera kita ermeriah ukur bagi temanta enda. Enggo pasti, enggo pasti mesera siakap ermeriah ukur. Sudah pasti. Ngataken bujur pe erbanca terpuji i bas kegeluhenta. Jadi kekelengen ni Tuhan. E maka si jadi penungkunen man banta, apakah perukurenta, pengerananta, perbahanenta enggo erbanca Dibata terpuji, ntah si permaluken, ntah si permelaken nge Dibata e i bas kerina dampar kegeluhenta. Jadi, bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, adi sinen cerita enda ibenaken akap kami, ibenaken i bas 1 Kronika 15 ya, 1 Kronika 15 i je Daud berusaha guna ngulihken, guna maba mulih, guna mabai mulih peti perpadanan, dalam bahasa Indonesia tabut perjanjian, yang isinya di dalam tabut Allah itu adalah hukum Taurat, undang-undang Dibata. E maka igejapken Daud bahwa peti perpadanan e harus mulihken ka ku Jerusalem. Sebab adi la i je, tentu la banci kegeluhen bangsa Israel e la banci ndatken kedamen, la banci ermeriah ukur. Adi la kin ringan Tuhan Dibata i bas tengah-tengah kegeluhen bangsa Israel, Daud merasa sebagai pemimpin ia banci saja gagal. Ia banci saja la banci mabai bangsa Israel jadi bangsa si berkualitas, jadi bangsa si nembah man Tuhan, jadi bangsa si kegeluhenna banci jadi usihen. E maka nina kekelengen ni Tuhan, Daud nggejapken, adi la ia mengutamaken Tuhan i bas kerina dampar kegeluhenna, bicara bayak pe ia, bicara terhormat pe ia, bicara mehaga pe ia, tentu banci kegeluhen e pe mempermalukan Tuhan, permelaken Tuhan, adi la kin iutamakenna Tuhan. E maka adi sinen i jenda, ape ka adi sinen 2 Samuel 6 ayat 12 seh 22, 2 Samuel 6 ayat 12 seh 22, khususna ayat 14 seh 15, 2 Samuel 6 enda ndai. I jenda tentu, adi sinen i jenda ndai, kenca enggo ibaba peti perpadanan e mulihken ku Jerusalem, ipehaga Daud me Tuhan e alu rende muji Tuhan. Luar biasa. Iekspresikenna gambaren keleng atena e, gambaren Dibata si erkuasa e, gambaren Dibata si jadi raja bas kegeluhen e, alu rende-rende ia muji Tuhan. Alu ipimpin musik paksa si e, maka ikataken je pemimpin musik nai mekap gelarna Asap. Jadi kekelengen ni Tuhan, Daud ngejapken, gelah ola ia kemalun, harus ia muji Tuhan, ngataken bujur, erkiteken perbahanen Tuhan si mbelin man bana, bage pe man bangsa Israel si ipimpinna. Sebab adi la kita mehamat man Tuhan, adi la kita muji Tuhan alu payo, banci kita kebenen, kita bisa kehilangan kehormatan di depan orang lain dan di depan manusia. Adi la kita menghormati Tuhan, adi la kita mendahulukan Tuhan, adi la sipelebeken Tuhan i bas kerina dampar kegeluhenta, bagi Daud ndai usahakenna keleng e peti perpadanen si isina hukum Taurat e bas peti perpadanen e, gelah banci mulihken ku Jerusalem. E maka da kam kenca enggo mulihken ka peti perpadanen e ku Jerusalem, rende ia muji Tuhan. Kepeken bas Daud, harta itu tidak ada apa-apanya dibandingkan dengan kuasa Tuhan yang memberikan dia harta. Jadi kekelengen ni Tuhan, mungkin i bas tengah-tengah kegeluhenta, mungkin i bas tengah-tengah kegeluhenta, banci kita merasa bahwa kai si enggo lakoken kita benar. Tapi kepeken Daud jenda ngejapken bahwa apa yang dia punya itu datangnya dari Tuhan. Dan ketika dia tidak mendahulukan Tuhan, sanga ia la mpelebeken Tuhan i bas kerina dampar kegeluhenna, maka dia pasti mendapatkan malu. Mela akapna, kemelan me akapna. Banci saja reta-retana e pe banci erbanca sirang ia ras Dibata. Jadi, minggu enda me minggu Jubilate, e me minggu si mabai kita ersurak erkiteken kemenangen si enggo isehken Tuhan Jesus man banta arah kekekenNa. Jadi enggo kira-kira tanggal 19, 26. Jadi enggo 4 minggulah, dari tanggal 12, 12, 19, 26, enda tanggal 3 Mei. Enggo 4 minggu Jesus ekeke i bas si mate nari. E maka, si jadi penungkunen man banta kerina, apakah kita pernah kebenen sukacita, kemalemen ate? Apakah kita pernah ndarami kai sebabna maka bene kemalemen ate e, sukacita e? Ngasup denga nge kita ersurak dingen ermeriah ukur i adepen Tuhan. Telu penungkunen enda. E maka, jawabna arah kita ngikuti kebaktin Minggu Jubilate enda, iajuk kita guna lalap ersurak dingen ermeriah ukur. Erkiteken kegeluhenta enggo ibebasken, iselamatken. Baban si mberat e tuhu-tuhu jadi menahang. Yang selama ini kita memilih jauh dari Tuhan. Dan karena kita memilih jauh dari Tuhan, kita mendapat malu. Mela kita, kepeken da kam ndauh sirang ras Tuhan e, labo kemalemen ate nge si datken kita, lang, kemelan ngenca. Kemalun kita, adi sirang ras Tuhan. Daud ngejapken gelah ola ia kemalun, gelah ola ia ipermelaken i bas kerina dampar kegeluhenna, dia harus mengutamakan Tuhan. Gelah banci ia ersurak dingen ermeriah ukur, dia harus memprioritaskan Tuhan. Ia harus erbanca Dibata e jadi si nomor sada i bas kerina dampar kegeluhenna. E maka khotbah wari enda njelasken maka sanga peti perpadanen mulih ku Israel, maka pusuh Daud dem alu kemalemen ate. Bayangkan lo. Bayangkan, Daud itu menari-nari memuji Tuhan, bersorak-sorai. Tidak ada yang bisa menandingi sukacita yang ada di dunia ini selain sukacita yang diberikan Tuhan. Amin. Bayangkan, peti perpadanan merupakan simbol kehadiran Dibata. Peti perpadanan e luar biasa kal dampakna man kegeluhen bangsa Israel. Sanga peti perpadanan e lit i lebe-lebe kalak Israel, maka kerina musuhna italuken Dibata. E maka sanga peti perpadanan e la lit i je, maka talu me bangsa Israel. Artina ketika kita tidak mengandalkan Tuhan, maka kita pasti akan dikalahkan oleh situasi kita. La banci kita ermeriah ukur, la banci kita ermalem ate, la banci kita dame, la banci kita sukacita. E maka sebabna sanga peti perpadanan e mulih ku Jerusalem, mulihken ku Jerusalem, seh kal meriahna ukur Daud. Bayangkan raja, sangat bersukacita sekali seorang raja. Raja si terkenal seh kal mbisana, megegehna, tapi lebih kal akapna gegehna erkiteken lit Dibata i je. Kekelengen ni Tuhan i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Adi nina i jenda ndai, langit, doni, lawit, langit, doni, lawit, mbalmbal, batang kayu kerangen, kerina rende muji Dibata. Erkiteken gejapken luar biasana penampat Dibata e bas kerina dampar kegeluhenna. Jadi kekelengen ni Tuhan, jangan sering-sering meninggalkan Tuhan. Ula rusur kita nadingken Tuhan, gelah ola kita kemalun ndalani kegeluhen enda, gelah alu bage banci kita sikap. Ula kari siakap, adi enggo sitadingken, adi enggo lanai kita melayani, enggo sikap naring kegeluhenta, lanai ka pe lit perbeben ninta. Bahkan bisa saja menjadi lebih parah pergumulan kita. Tapi ketika kita menjalani hidup dengan apa adanya, alu bujur, erpenembahen man Tuhan, keriahen ukur e si la terukuri manusia, maksudnya si la terukuri manusia, si la ngergaken Dibata, lit i bas kita. Jadi, pembebasen banci terjadi alu campur tangan Tuhan. Pemindonta man Tuhan sedekah enda terkait virus corona mungkin i bas tahap gelah Tuhan nelamatken bage pe mpepulung kita mulihi, ku gereja ke segala macam. Tapi Daud wari enda ngajarken kita gelah seh ku pemindon, e me kap gelah mulihken ngataken bujur i bas puji-pujin man Tuhan, bas kerina dampar kegeluhenta. Mari kita bersyukur atas kebaikan Tuhan. Gelah alu bage ngasup kita ngataken bujur i bas si uga pana pe. Jadi pemindon la terjeng man dirinta, tapi puncakna pemindon e me gelah banci memuji Tuhan. Gelah banci lalap kegeluhenta enda jadi saksi. Enda me kata Dibata, si peseh kami man bandu kerina. Meriahlah ukurndu. Ersuraklah meriah i adepen Tuhan. Pelebekenlah Tuhan. Gelah alu bage, i lebe-lebe Tuhan kita banci ermeriah ukur. Adi enggo ermeriah ukur kita, erkiteken si pelebeken Tuhan, kai kin pe perbeben si ialami kita, ngasup kita terus ndalanisa erkiteken kita ngundatken keriahen ukur. Enda me kata Dibata, Dibata si masu-masu kam kerina. Amin.